Saludos en quechua y castellano. Napaykuykuna. Los saludos. Napaykuykuna. Los saludos. Allinllachu turichay Alejandro? ¿Cómo estás, hermanito Alejandro? Allinllam panichay Marina, qampas allinllachá napaykamuyki. Estoy bien, hermanita Marina. También tú estarás muy bien. Saludos. Ñuqapas allinllam kachkani turichay Alejandro. Karumanta kusikuywan napaykamuyki. Yo también estoy bien, hermanito Alejandro. Desde lejos con cariño te saludo. Allinllachu mamanchik tarikun? ¿Mamá se encuentra bien? Allinllam mamanchikqa tarikun, ama llakikuychu. Mamá se encuentra muy bien, no estés triste. Haykapitaq Villaman rinki? Tantachatayá aparikunki mamanchikpaq. Ñuqapa sutiypi quykunki. ¿Cuándo vas para Huancavelica? Te llevas pancito para mamá y entregas en mi nombre. Allinmi panichay, kay kay punchawmi risaq, tantataqa apasaqmi, sutiykipim quykusaq. Está bien, hermanita, en estos días iré, llevaré los panes y entregaré en tu nombre. Parachkanchu Huancayuta? Kaypiqa llumpay parallañam. ¿Está lloviendo en Huancayo? Aquí hay demasiado lluvia. Manaraqmi paranchu, aswanqa llumpay rupakuyllam. Todavía no llueve. Eso sí, hace demasiado calor. Hawan killatam Huancayo hamuyta munachkani. Ichayá tinkuchwan, qamqa llamkayllataqmá. Al próximo mes estoy queriendo ir a Huancayo. Ojalá nos encontremos. Tú siempre con el trabajo también. Allinmi, suyachkasaykim imallamantapas parlarinanchikpaq. Está bien, estaré esperando para conversar de cualquier asunto. Manachu papa tarpukuq rinki? ¿No vas a sembrar papa? Manañam, maypichik muhupas, llamkaywan atiymanchu. Ya no, ¿dónde habrá pues la semilla? Con el trabajo no se puede. Achikuypas, chakranchikpipas runallañachiki tarpukun. Seguro, hasta en nuestras chacras solo la gente nomás ya sembrará pues. Chaynayá karupiñayá kanchik, yaqam waqanipas. Sí pues, es que ya estamos lejos, hasta casi lloro. Paqarinkunañayá turichay parlasunchik. Warmaykunam chayaramunña yarqaymanta. Mañana así ya estamos conversando, hermanito. Llegaron mis hijos de hambre. Allinmi, challwachata tiqtiykarapuy papa yanuynintawan. Está bien, fríese lo pescado con su papita sancochada. Maypichik challwapas runtullatañam tiqtirapusaq arroznintawan. ¿Dónde habrá pescado también? Se los freiré huevo con su arrocito. Ima kaptinpas hayamuwankim, suyachkasaykim panichay. Cualquier situación pasa, me llamas, te estaré esperando.